الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Хьэкъитӏымкӏэ дызнэса Алыхьыр аршым зэрытеува жыхуиӏэр. استواء الله على العرش. Аршым зэрытеува жыхуиӏэращ. Хьэрыпыбзэкӏэ استواء الله على العرش. Къурӏэным езым ухэплъэжмэ, щӏыпӏибл дей къыщокӏуэ. Аятибл къокӏуэ Къурӏэным. Аллахь Теалэ аршым щхьэщыуващ жиӏэу. استوى псалъэр къэсэбэп. استوى. Япэ дыдэу абы ущызрихьэлӏэр Тӏаха сурэра. Тӏаха сурэра. الرحمن على العرش استوى. الرحمن Алыхьым и цӏэхэм щыщщ. Аршым де استواء щищӏащ. استواء. الرحمن атӏэ Алыхьым фӏэкӏа нэгъуэщӏым фӏэпщ мыхъуну ауэдэ цӏэхэм щыщщ. Итӏанэ хьэрыпхэм яцӏыхуу щытакъым а псалъэр абы. Ан Алыхьым и цӏэу ящӏэу щытакъым. Ар бегъымбарым صلى الله عليه وسلم жиӏэу щызэхахым сыт Рахманыр жаӏэу ягъэщӏэгъуауэ щыта. Я сипхам Рахман. طيب. Иджы а استواء жиӏэм къикӏыр сыт? Абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм, дяпэ ита цӏыхушхуэхэм мы мис мыбыхэм икӏым абы къикӏыр жаӏэ, мис мыбыхэм икӏым. Щӏэныгъэлӏ япэ щыӏахэм а Къурӏэн тафсир зыщӏахэм, абыхэм ятхыжахэм хэплъэжу щытмэ, мыращ жаӏэ. استوى жиӏэмэ, зиӏэта, лъагэ хъуа, дэкӏуея, зиӏэта, лъагэ хъуа, дэкӏуея, теува, жиӏэу мис ахэр къикӏыр. Нэгъуэщӏ гуэр къикӏыу жаӏакъым а псалъэ. استوى. Иджы дэ Аллахь Теалэр аршым щхьэщыуващ жытӏэу щытмэ, Аллахь Теалэм и сыфэтхэм теухуауэ ди щхьэм сыт илъыр дэ? Зыми хуэдгъадэ, зыми едгъэщхьэм, зы сурэт гуэри ди нэгум къыщӏэдгъэхьэм. Мис ар ди нэгум къыщӏэдгъэхьэу щытмэ, дэращ уэ. А къыщӏэдгъэхьам хуэдэу щыткъым ар. Ауэдэу щытынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Жыпщӏыну Къурӏэным къыщыкӏуа абы хуэдэ зыри щыӏэкъым. Хуэдэ зыри щыщымыӏэкӏэ къыпхуэщӏэнукъым ар зэрытеува щӏыкӏэр. Итӏанэ имам Малик дауэду Аллахь Теалэр аршым зэрыщхьэщыувар, استواء зэрищӏар жаӏэу къыщеупщӏым сытыт жриӏатэ? Псалъэм къикӏыр дощӏэ жаӏэ, хьэрыпыбзэм хэтщ а псалъэ. Ауэ зэрытеува щӏыкӏэр, Аллахь Теалэр езыр зэрытеува щӏыкӏэр тщӏэкъым, жиӏа? А? Икӏи ди фӏэщ хъун хуейуи ди пщэм дэлъщ а Къурӏэным къыщыкӏуакӏэ. Ди фӏэщ мыхъункӏэ ӏэмал иӏэ. Ауэ дыщӏэупщӏэнуи, дауэду ар зэрыщытыр жиӏэу дыщӏэупщӏэнуи, мис ар сыт жиӏа? Бидгьэ. Щыщым ар диным дэнэ къызипхар ауэдэ щӏэупщӏэкӏэ? Дэнэ къызыхэпха? Ауэдэ яӏакъым. Япэ итахэм яхэлъакъым ауэдэ упщӏэ. Мис ауэдэ узэрегупсысын хуейр. Ар зы етӏуанэрауэ, Алыхьыр щхьэщыуващ, استواء ищӏащ жаӏэу къызэрагъэсэбэпыр, къыщагъэсэбэпыр арш къудейм дера. Ну, а зы псалъэра. Аршым теухуауэ щхьэщыуващ жаӏэ. Нэгъуэщӏ зыгуэрым теухуауэ е уафэм щхьэщыуващ. Е щӏылъэм щхьэщыуващ, е нэгъуэщӏым щхьэщыуващ, жаӏэу зыщӏыпӏэри къыщыкӏуэ. Жыпӏэнуи ухуиткъым. Щытмэ, Къурӏэным къыщымыкӏуа жыпӏэну ухуиткъым а ӏуэхум теухуауэ. Аршыр псоми зэрытщӏэщи, Аллахь Теалэм къигъэщӏауэ щыӏэм я нэхъ ин дыдэр аршыра. Я нэхъ лъагэ дыдэри аршыра. А нэхъ ин дыдэми, я нэхъ лъагэ дыдэми и щхьэжкӏэ щыӏэ Аллахь Теалэр. Аллахь Теалэр аршым щхьэщыуващ, жыпӏэу щытмэ, цӏыху цӏыкӏум ебгъэщхьа мэхъу цӏыхур зыгуэрым зэрыщхьэщыувэм жызыӏахэм. Сыт ди жэуапыр? Абыхэм яжетӏэр. Псоми зыщ абы яжетӏэр. А фэ фи гум къэкӏам хуэдэ дигу къэкӏыххэм, жыдоӏэ. А фэ фи гум къэкӏам хуэдэ дигу къэкӏыххэм, абы щытмэ, Алыхьым езым къезэгъыжу къекӏужу щхьэщыувэкӏэ иӏэж. Алыхьым езым къезэгъыжу къекӏужу ауэдэ истиуа иӏэж. Аращи, а фэ фи гум къэкӏын, къэкӏар дэ ди гум къэкӏын щхьэкӏэ япэрауэ цӏыхум хуэдгъэдэнуи, дэ цӏыхум хуэдгъэдэм Алыхь Тэхьэлэм. Мыр икӏи ӏуэхум щыщ япэми жытӏами сщӏэжкъым, ауэ Алыхьым и сыфэтхэр тӏууэ зэхадз щӏэныгъэлӏхэм ӏыхьитӏу. Зыр صفة ذاتية жаӏэ, Алыхьым сыт щыгъуи епхауэ щыт сыфэт. Зэман гуэрым пымыщӏауэ, ӏуэху гуэрым пымыщӏауэ, Алыхьым сыт щыгъуи епхауэ езым хэту щыщу щыт сыфэтхэр жери. Ауэдэ зы ӏыхьэ щыӏэ. صفة ذاتية. Нэгъуэщӏ ӏыхьи щыӏэ, صفة فعلية. ӏуэху гуэрым ехьэлӏауэ е зэман гуэрым ехьэлӏауэ Алыхьым хэлъ сыфэт щхьэусыгъуэ гуэркӏэ ищӏу. Абы и щапхъэ Алыхьыр къызэрехыр, къох жери къыщыкӏуэ хьэдисхэм. Абы и щапхъэ мис мыр, мис мыр икӏи теуващ жиӏэ, истэуа жиӏэ. А лэжьыгъэ епха сыфэту щыт, сыт щыгъуи хэмылъ. Ар сыт къызыхэтхар? Дэ къызыхэтхар Къурӏэным дыхэплъэжу щытмэ, модэу къыщокӏуэ языныкъуэм и дей. Алыхь Тэхьэлэм уафэхэри, щӏылъэри къигъэщӏри итӏанэ Итӏанэ аршым теуващ. Абы къикӏыр сыт? Абы ипэкӏэ ауэдэу щымытауэра? Абы ипэкӏэ ауэдэу щыщымытакӏэ, езым щыщыту, езым сыт щыгъуи епхауэ щыткъым а ӏуэху. Гурыӏуэгъуэ? Аятхэм зэ дыкъевгъаджи, япэрей аятым фыкъеджэт урысыбзэкӏэ. Милосердный, он утвердился на троне. Ар гурыӏуэгъуэ. Ар япэрей аят жытӏара? Къыкӏэлъыкӏуэр-щэ? Потом утвердился на троне милосердный. Поистине Господь ваш Аллах, который создал небеса и землю в 6 дней, а потом утвердился на троне. Мис а етӏуанэрей аятра дызыхуейр иджыпсту. Фэ фи Тхьэр Алыхьу, уафэхэри щӏылъэри махуихым и кӏуэцӏкӏэ къэзыгъэщӏу, а? Итӏанэ аршым теуваращ жери. Итӏанэ аршым теуваращ жери. Нтӏэ, махуихкӏэ. А махуихыр сыт хуэдэ махуэ ара? Тхьэмахуэ махуэмкӏэ къыщӏедзыр. Тхьэмахуэ, блыщхьэ, гъубж. Пщӏэрэ а махуэм и цӏэхэр? А? Хэт щэбэт? Хэт щэбэт жызыӏа? Тхьэмахуэ, блыщхьэ, Гъубж, бэрэжьей, нэтӏанэ, махуэку, джумыӏэ жытӏын. Джумыӏэ. А хыра щэбэтыр щыщым абы. Щэбэтыр щыщым хэт щэбэт жызыӏа? Щэбэтым щыщым абы. Зэуэдэ къызэрыкӏуэр. Джумыӏэм дэ еух, еух. Джумыӏэ махуэм деж щиуха, Джумыӏэ махуэм техуи Адэм алейхьэссэламыр къигъэщӏа, мис ауэдэу къыщокӏуэ. Щэбэт махуэм къэгъэщӏыныгъэ щыӏа сэбт жиӏэмэ хьэрыпым къэувыӏа жиӏэура. А махуэм ар зыфӏащауэ жаӏэр сэбт жиӏэмэ, яни къэгъэщӏэныр къэувыӏа жиӏэура ди. Зэфӏэкӏа. Къывгурыӏуа? Махуихым и кӏуэцӏкӏэ. А махуэхэр дэ иджыпсту дызэрыбжэ махуэхэм хуэдэ. Хьэмэрэ нэгъуэщӏ махуэ, сэ зы махуэр илъэс миным пэпщӏ хъуну. Абы теухуауэ хэт модэу жиӏа, хэти нэгъуэщӏу жиӏа. Ауэ абы ауэдэу дыхуэныкъуэкъым. Мис абы иужькӏэ, абы иужькӏэ итӏанэ, жери къокӏуэ, итӏанэ Аршым теуващ жери. Аршыр пщӏэӏэ зиӏысыр? Лӏо арш жиӏэ къикӏыр? Тӏэ, адыгэбзэкӏэ щыӏэ? Лӏо жаӏэ? Фрихьэлӏаӏэ? Тахътэ жаӏэ. Тахътэ, тахътэ жаӏэ. Хьэрыпым бзэми хэтщ ар, тахът жери. Нтӏэ, адыгэми жаӏэ аршыр, ауэ зэбдзэкӏыну ехъумэ, зуера. عرش الرحمن жаӏэ даже. عرش الرحمن нэс дэпхьеяи мыр жаӏэ. Лъагэу зыгуэр щыдрахьеям де. Ар гъэщӏэгъуэну адыгэбзэм хэтхэм щыщщ ар. Яни а аршым нэхъ лъагэ зыри щыӏэкъым дэ. Ар щапхъэу къахьыну عرش الرحمن нэс дэпхьеяи жаӏэ. طيب. Аршыр къапщтэмэ езым хьэрыпыбзэкӏэ тахътэ тетӏысхьэпӏэрэ пащтыхьыр зытес шэнтра. Ауэ дауикӏ Аллахь Тэхьэлэм теухуауэ ауэдэу щыткъым дэ Аллахьыр тес сыт жытӏэу, ауэдэуи къыщыкӏуэххэкъым. Аршым теухуауэ къакӏуэр щхьэщыува лъагэ хъуащ, жиӏэура, аршым и щхьэ хъуащ, мис ауэдэу къызэрыкӏуэр. Ар езым къезэгъыж ди нэгу зыри къыщӏэдгъэхьэну дыхуиткъым, бгъэдгъэхьи хъуну. Итӏанэ арш, Алыхьым и арш жыхуиӏэр лъакъуэ щӏэтым зэуэну къокӏуэ хьэдисым. Лъакъуэ щӏэт. Мэлэӏичхэм яӏыгъыу. Мэлэӏичхэм яӏыгъыу. Итӏанэ хьэдисхэми къыхощ ар Алыхьым къигъэщӏа мы дуней псом къуббэм хуэдэу къыщхьэщыту. Къуббэр сыт? Куполыра? Мис ауэдэу къыщхьэщыту. Да. Жэнэтым и унащхьэм хуэдэу къыщхьэщытыну ауэдэу къызэрыкӏуэр. Арш. Итӏанэ модэ хьэдисыр зэхэфха хъун. Къемэт махуэм нэкъырэм епща иужькӏэ цӏыхухэр къэтэджыжыну. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи жиӏэурэ сеплъмэ, Муса алейхи аршым и лъакъуэр иӏыгът жери. Аршым и лъакъуэр иӏыгът жери. Абыи къыхощ лъакъуэ зэриӏэр. Адэкӏэ ещанэрей аятым къеджэ. Аллах тот, кто воздвиг небеса без опор, которые бы видели, потом утвердился на троне. Алыхьыращ уафэхэр зыӏэтар, зыри щӏэмыту. Иӏэта, лъагэу иӏэта, щӏым щхьэщиӏэтыкӏа уафэхэр. Зыри щӏэмыту. Е фэ флъагъуу зыри щӏэмыту. Атӏэ зэриӏэта дауэдэ? И къарукӏэ, и зэфӏэкӏкӏэ иӏэта. Иныкъуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ щӏэт жаӏэ абы зыгуэр ауэ дэ дымылъагъура. Ауэ дэ зыпкърызыхыжа щыӏэ. Зыгуэр щӏэт уафэм, ауэ дэ дымылъагъу. Ауэ нэхъ захуэу нэхъ трагъакӏуэр зыри щӏэмытыхыу Алыхьым и къарукӏэ щыту мис ауэдэу. Итӏанэ, жи, итӏанэ аршым щхьэщыуващ жери. Дэри дызыхуейр мис ара, а итӏанэ щхьэщыуващ жиӏэра. Абдежым дей модей щыжытӏа дыдэр щыжытӏыжынура. Сытми мы истиуа Алыхьыр аршым щхьэщыувэн жиӏэ ӏуэхугъуэм теухуауэ Ахьлу суннэ уал джамаамрэ адрей гупхэмрэ нэхъыбэ дыдэу щызэтемыхуа, итӏанэ нэхъыбэ дыдэу къыдрагъэжеяхэм щыщщ. Дэнэ икӏи даже цӏыхур иризэхадзу. Сыт абы теухуауэ уэ жыпӏэр? Уэ сыт абы теухуауэ жыпӏэр жаӏэу абыкӏэ иризэхадзу. Хэт сэлам, хэт ашарими, хэт матуридими, хэт муатазилими, хэт джэхьмими, абыкӏэ зэхадзу. Псалъэмакъ куэди къикӏа мыбы. А истиуаӏым ехьэлӏауэ. Жаӏэр сыт адрей гупхэм а истиуаӏым ехьэлӏауэ? Абы жаӏэр щхьэщыуващ жиӏэу къикӏыракъым, жи абы. Атӏэ зы хьэрф щӏагъу абы а истиуа псалъэ. Истаула лы щӏагъу, зы лам цӏыкӏу щӏагъу. Абы къикӏыр иубыдащ жиӏэу, и ӏэмыщӏэ ихуащ жиӏэу. Яни Алыхь Тэхьэлам и ӏэмыщӏэ къихуа псори, щхьэщыу, псоми, псори и мылъкум къихуащ жиӏэу. Ауэдэ зэпкърах. Ауэдэ зэпкърахыу щытмэ, цӏыхум нэхъ теумыгъэщхьауэ къэнэну щыӏэ, цӏыхум нэхъ хуомыгъэдауэ къэнэну щыӏэ. Ар япэми жытӏауэ щыта ар зэрымыхъунур. Къурӏэным истэуа, къыщыкӏуащи истэуа, ар зыщӏыпӏи пхьы хъуну, хьэрф щӏыбгъуну хуиту абы. Ар зы, етӏуанэрауэ, ауэдэ мыхьэнэ иӏэу, истэуа псалъэм ауэдэ мыхьэнэ иӏэу, зыми жиӏауэ къыпхуэхьыфыну а ди япэ ита цӏыхушхуэм, сахьабэхэм ящыщу, табиинхэм ящыщу, зыми жиӏа истэуам, истэула иубыдащ жиӏэу мис ауэдэу къикӏыу. Итӏанэ иубыдащ жиӏэу ауэдэ мыхьэнэ иӏатэмэ а псалъэм. Алыхь Тэхьэлам имыубыда е Алыхьым и мылъкум щӏэмыт зыпэмылъэщ зыри щыӏэкъым. Аршым и закъуэкъым Алыхьыр зыпэлъэщыр. Псоми полъэщ, псори и мылъкум щӏэтщ. Дэ аршыр нэхъ щхьэхуэ къыхигъэщын хуей. Аршым и закъуэкъым Алыхьыр зыпэлъэщыр. Псоми полъэщ, псори и мылъкум щӏэтщ. Дэ аршыр нэхъ щхьэхуэ къыхигъэщын хуей. Аращи, абы зыхуахьар хуэхьыпхъэкъым абы. Итӏанэ Алыхьым истэула хужымыӏэнурат, яни. Гугъутэкъым абы лам цӏыкӏур щӏыбгъуу жыпӏэнур. Къурӏэным былэ къытрегъэзэж ар. Истэуа, истэуа, истэуа жиӏэр. Абы кърахыр къикӏыу щытатэмэ, щӏигъуауэ жиӏэнт ар зыщӏыпӏэ дей. Хьэ зэпхъуэкӏын хуей. Итӏанэ ауэдэу езымыгъэлейуэ модэу жызыӏи щыӏэ. А истиуаӏым ехьэлӏа аятри нэгъуэщӏ аятыр зыщӏэрэ, мис а цӏыхум ещхь хуэдэу къызыхэщхэр зэрыщытым хуэдэу и гугъу дымыщӏыхуу блыдогъэкӏ. Къызэрыкӏуам хуэдэу, яни Къурӏэным къызэрыкӏуам хуэдэу итщ, ди фӏэщ мэхъу, ди ӏуэху хэлъым. И мыхьэнэми и мыхьэнэри тщӏэххэкъым, жаӏэу мис ауэдэу жызыӏэ щыӏэ. Абыкӏэ нэхъ къелын я гугъэу. Ауэ ари тэмэм. Атӏэ и мыхьэнэр дощӏэ дэ абы. Тщӏэӏэ и мыхьэнэр истэуам. Дэ дымыщӏэ сыт? Дэ дымыщӏэ и щытыкӏэра дымыщӏэ, мис а зыра дымыщӏэ. Мис ауэдэу зэрыжыпӏэн хуейр. И мыхьэнэр дощӏэ, ауэ и купщӏэр тщӏэкъым, зэрыщыт дыдэр тщӏэкъым. Армырамэ Къурӏэным къыщыкӏуэу щӏэкъым сэ абы къикӏыр.